aku lagi makan burayot si madu, makanan khas dari Garut tuh. Ditemenin pakai teh hangat. Dan burayot itu kalau misalnya dipanasin atau baru matang, dia gambarnya kayak gini. Berhubung aku nggak ada microwave, jadi aku langsung makan aja. Tapi tenang aja, ini tetap enak banget. Enak banget. Parah, enak banget. Ini burayotnya itu udah dibungkusin satu-satu kayak gini, dia berminyak kayak gini, tapi nggak masalah ya. Karena kan makannya juga jarang-jarang. Enak banget, parah. Langsung aja kita makan. Hmm, hmm, enak. Please burayot, aku nyesel banget belinya cuma sekotak. Wow, langsung aja cekot sekarang.